Talofa lava, malo lava le soifua manuia ia, i lenei foi vaega o le aoauli o le aso lua lenei Samoa. Ia, o lea ua ta foi malologa ia maua le avanoa e asiasi mai ai ia, e se i asia foi le tatou supo i le faleaiga lea, lea o le a tatou agai atu ai. O i nei Vailoa, ia, i le a e sau mai tai i le taulaga, ia, ae te le i oo i le pamu le Vailoa, e i ai le auala e afe mai uta. Ae faapea e te agai mai le Faleolo, o lona uiga e pasi le pamu ona e afe mai lea i uta i le i Vailoa, o lo o i ai le tatou faailoilo pei ona outou silasila mai ai i le taimi lenei. Ia, ae mo le silafia, a o le i agai atu le tatou LNS Live i totonu o le faatalanoa ia le susuga i le owner, ia po o le tamaitai pule o lenei faleaiga. Ia, o le tatou auaunaga lenei, ia, mo pisinisi laiti aemaise o pisinisi lea faatoa amata, ia tatau ona faafesootai mai le tatou LNS Live ona agai atu lea, ia, aua ia le tulaga o le faalauiloaina o lau pisinisi, ia, po o sau kamupani foi, ia, po o le a lava lau pisinisi o lea faatoa amata. Ia, manatu o le a faagasolo atu i totonu, ia, se i fesiligia foi le tamaitai pule, ia, i nisi foi o auaunaga, ia, a le tatou Le Ioimata Super House, ia, i nei Vailoa. Let's go! Lenei, ia, o le faatuatua lava lea e fai ai le auaunaga, ia, atonu lava o faamalieina foi ia le mamalu o le tatou atunuu foi i lenei auaunaga. Ia, o lea la la pofo le supo o le vaega lea a le a le Ioimata Ioimata Soup House i nei Vailoa. O le supo povi, ia, tasi ai lea ma le vaikipolu, ia, mo misa dessert o lo o i ai tatou fasikeke, ia. Ia, susu mai ia i nei le le Soup House, Ioimata Soup House, ia, i nei Vailoa, ia, aua foi se taumafataga o le aoauli, ia, lea foi la la o ku Valentine, ia, aumai i lau Valentine, ua e manaia ia lea pei e taumaomao ma le taulaga, ia, mai gagā mai i lau Valentine, ia, ae susu mai i le, susu mai i le, susu mai i le Ioimata, Fofo loa. Tama i taste ifo le mea e... O le mea o tau faamanaia le supo. Vai faamanaia le supo. Ae ia vai atu mai i le i nei Vailoa, ia e latalata i le vaega lea e i ai le, le pamu, ia e te afe mai la i uta pe a faapea e te agai mai i taulaga, ae le i oo le pamu. Te i kofo le supo o le vaega lea. O le supo lava lea. Ae o le mea na fai i le o le o le supo povi la. O le supo povi o le kapisi vai ma le maukeni, a lea ma kaloki. Ia ae ga'i le kalo. Ia ma le Ia faafetai i le tamaitai pule ae Ia e faafetai i le tamaitai pule ia mo le tulaga pei ona i ai pei ona faalauiloa atu. Ia, ia le faamoemoe lava o le LMS Live e taumafai e faalauiloa ia tatou pisinisi aemaise lava nai pisinisi o lo o faatoa tau amata ma taumafaiga a tatou ia po o se isi la po ia fai sina laitiiti o le tamaitai pule. Ia, o lea ua amata lana pisinisi. Ia, ae tatou toe feiloai i se isi taimi, a se i ai le supo o lenei aiga. Ia, faaauau foi lea o galuega o lenei aso.